Husu ita-boot sira-nia permisaun mós atu nune'e orsida ita sei halo abertura ka loke ita-nia sesaun soru hotu tuir MC, ohin hatete katak reuniaun ne'ebé simples, ki'ikoan, mas la ki'ikoan, mas ne'e ki'ik, mas importante. Tanba importante ne'e mak ita tenke hasoru malu hodi anunsia ba públiku, ba Timor laran tomak. Liuliu ba inan-aman, maun, biin, avó sira ne'ebé agora daudaun hein hela, no hein durante tinan hira nia laran, tinan barak tebes. Ohin ita anunsia ba públiku atu nune'e ita hodi fó kalendáriu definitivu, oráriu definitivu, no servisu konkretu ba ekipa tomak, ba públiku, ba munisípiu hotu-hotu. Hahú loron ida ohin no aban ba oin, ita-boot sira sei bá servisu, sei bá verifika 25% ne'ebé durante ne'e sira hein hela. Média husu, no ema barak husu bainhira. Ita sempre hatete de'it katak iha fulan Setembru nia laran, mas ita seidauk fó data definitivu. Tanba ne'e ohin ita aproveita oportunidade ida-ne'e atu fó sai ba públiku, fó data no kalendáriu definitivu ba munisípiu hotu-hotu. Atu hotu-hotu bele marka prezensa iha momentu ne'ebé ita-boot sira bá iha ne'ebá. Hamutuk ho tékniku operadór baze de dadus sira, ne'ebé sira-nia diretór, señór Manuel. Orientasaun tékniku sira-ne'e sira-nian, maibé hanesan ema polítiku ne'ebé maka iha ministériu ida-ne'e, iha CCLN, tenke fó nafatin ninia orientasaun molok ninia ekipa atu bá la'o atividade iha munisípiu hotu-hotu iha territóriu. Ha'u hanoin ha'u sei la ko'alia barak, apenas husu ita hotu-hotu nia permisaun, ha'u atu loke de'it ita-nia sorumutu ba loron ohin. No husu ba reprezentante sira ne'ebé sei destaka ba munisípiu, ita-boot sira haree iha guiaun ne'e hatete. Lidera hosi membru sira hosi CCLN, no kontribui hosi tékniku sira hosi ministériu. Se tuir lei loloos, CCLN la halo verifikasaun. Se tuir lei loloos, rejistu ne'e loloos ne'e, maibé tanba saida mak tenke husik fali ba ida-ne'e? Tanba ema veteranu, se ema estrutura ne'e mak mai de'it hela ne'e. Ami sira la pertense ne'e mak bá sai tiha fali ministru, bá sai tiha fali diretór ne'e. Tanba ne'e responsabilidade ne'ebé todan tebetebes. Hanesan mós, ko'alia iha artigu 35 ne'e, ko'alia iha artigu 17, Komisaun Omenajen nia knaar, ne'ebé ohin husik tiha ona ba CCLN, nia bá hala'o ninia atividade. Hanesan uluk iha Komisaun Omenajen karik dehan Komisaun de Omenajen, Supervizaun de Rejistu i Rekursu. La'ós verifika. Nia la'ós mak atu verifika, nia superviziona verifikasaun no rejistu sira. Loos ka lae, loos ka lae, loos tenke ser. Mas tanba saida mak nia kontráriu? Kontráriu tanba estrutura sira-ne'e mak hotu-hotu mai haknaar an hela iha CCLN. Tanba ne'e, ita-boot sira iha responsabilidade ne'ebé boot no todan tebetebes. Tun ba atu deside buat ne'ebé mak ita tau hotu nia guiaun. Orientasaun orsida mak sei fó ikus. Ohin ne'e apenas halo introdusaun ba abertura ba ita-nia sorumutu ba ohin. Loron 21, fulan Setembru. Hodi mós ministériu ho CCLN nia naran ka kombatente hotu-hotu iha Timor laran nia naran, hodi agradese ba INTERFET ninia loron ne'ebé horisehik halo tinan 24. Agradese ba sira-nia kontribuisaun tomak hodi fó dalan ba povu ida-ne'e bele hadook an husi hahú-kalesan no ahe-suar iha tempu ne'ebá. Tanba ita vota dia 30 de agosto, 4 de setembro ahe-suar, no 20 de setembro ita retama Timor. Hanesan ema veteranus, instituisaun, ministériu ho CCLN, ninia obrigasaun la iha buat seluk, maibé nia tenke agradese ba ema seluk ninia kontribuisaun ba ita-nia nasaun. Uitoan ka barak, mas ita tenke hatene agradese. Povu Timor ne'e ema ne'ebé laran luak, ema ne'ebé fuan boot. Di'ak ne'e susar, mas nia sempre gosta, nia sempre liga nafatin fuan atu agradese ema seluk ne'ebé ohin, dia 21, hosi dia 20, loron INTERFET nian ba dala 24. Ita hotu hamutuk hodi agradese. No ohin, loron 21, abertura ba ohin ita-nia sorumutu, hodi nune'e ita bele hato'o ona orientasaun sira ba espesialmente ba tékniku sira, no muitu espesiál ba sira ne'ebé atu halo eleisaun iha Tun Bacraik, hodi lori rezultadu ne'ebé di'ak, atu rezultadu ne'e aban-bainrua labele prejudika fali ita-boot sira no valór luta libertasaun nasionál nian ne'ebé hakerek iha lei. Estadu tenke valoriza, maibé dala ruma ita tau sala, valór ida-ne'e ema minimiza, tau ba rai ema hodi la'o liu husi leten. Tanba ne'e responsabilidade ne'ebé todan tebes ba ita hotu. Hanesan ministru, sekretáriu Estadu, prezidente CCLN, ho ninia vise sira, no sira balu, sei tau matan de'it, maibé importante liu mak ita-boot sira ne'ebé tun diretamente ba terrenu. Ida tun diretamente ba terrenu ne'e, diresaun hotu-hotu, haree tuir giaun, tanba giaun ne'e la seluk ida. Giaun ne'e foti buat balu husi lei, mak tau ha'u hanoin iha ita-boot sira-nia pasta ka mapa ne'ebé iha ona ita-boot sira-nia oin. Haree ba, lee ba, no halo tuir ba, atu nune'e ita-boot sira labele sai prejudikadu. Depois de verifika dadus hotu, ita anunsia ninia rezultadu hotu, la kleur ita-boot sira simu buat oioin. Ne'ebé ha'u hanoin, husu ita-boot sira-nia permisaun ba ha'u atu halo de'it abertura ba agora daudaun. Obrigadu ba Exelénsia Ministru ba liafuan abertura nian. Protokolu, halo alterasaun iha primeiru pontu ne'ebé loloos ha'u husu, Exelénsia, molok fó tempu ba Señór Prezidente Administrasaun CCLN atu hato'o liafuan. Tanba ohin akan liu be pontu ida, husu Exelénsia Ministru nia disponibilidade atu lidera um minuto de silêncio ba erói mártir sira, i depois ita orasaun, hafoin tuir liafuan ruma husi Prezidente Administrasaun Kombatente Libertasaun Nasionál nian. Husu Exelénsia Ministru lidera lai um minuto de silêncio, hafoin tuir orasaun ne'ebé lori husi Komisáriu Señór Nazi. Favór. Husu ita hotu hamriik. Sala tékniku. Mas ka buat ida, ida buat ida, ida ba, ida MC fó. Husu ita hotu-hotu hakmatek, hodi fó minutu ida silénsiu ba ita-nia erói sira. Avó saudozu Nicolau dos Reis Lobato to'o ki'ikoan sira feto no mane, ferik no katuas, ne'ebé monu tutuir dalan husi 75 to'o 99. Ohin husik mai ita nasaun ne'ebé ki'ik sai Repúblika Demokrátika de Timor-Leste iha mundu rai-klaran. Husu ba Aman Maromak fó fatin ba sira horik rohan-laek. No husu ba sira atu tulun ita ne'ebé sei moris, hakat tuir sira-nia mehi no na'in fatin, hodi lori Timor-Leste ba oin nafatin tuir sira-nia mehi. Minutu ida, ita hahú. Obrigadu, remata. Obrigadu, señór Aziz. Agora eu posso. Husu ba maluk sira, keta iha balun fiar iha relijiaun seluk karik, reza tuir ita-boot sira-nia fiar. Ba relijiaun katólika, mai ita hahú ho sinál salvasaun nian. Hodi Padre, Padre, Filho, Espíritu Santu sira-nia naran. Na'i Aman Santu, ami tun mai prezente ne'e, hanesan ami agradese ba Ita-Boot, tanba Ita retornu ba Ita-Boot rai mai ami, no ohin ami bele hasoru malu iha fatin ne'e husi dia. Nafatin ha'u haraik an husu ba Ita-Boot atu akompaña nafatin ami tomak iha atividades ohin nian, ba loron ohin nian. Ha'u haraik an mós husu ba Ita-Boot atu haraik perdão ba ami-nia matebian sira ne'ebé Ita-Boot bolu ami, haraik ba sira hodi fatin ba Ita-Boot nia reinu lalehan. Ha'u rona tomak hanesan Ita-Boot Na'i Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Glória ba Padre, Filho, Espíritu Santu. Dala oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Rogai por nós. Padre, Espíritu Santu. Favór tun. Ya. Tuirmai, konvida Señór Prezidente da Administrasaun do Konsellu dos Kombatentes de Libertasaun Nasionál, atu hato'o lia ruma, no keta tama ba segundu pontu, orientasaun ba ekipa de verifikasaun. Tempu, atu. Ba Sua Exelénsia Señór Ministru, Sua Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu, kolega sira na'in-rua, ba membru Konsellu Administrasaun tomak, ba funsionáriu sira, ba xefe administrasaun, ba tékniku sira, bondia. Ha'u atu dehan saida. Kalau dehan de'it hanesan ne'e. Ita-boot sira kuandu tun, tenke kumpre di'ak ne'ebé ministériu hato'o. Uluk, balu kumpre, balu la kumpre. Hotu-hotu tenke kumpre di'ak ne'ebé iha. Tuir ida-ne'e, veteranu sira barak, ba ema konta istória mak barak. La duma nia basa de apoiu, nia komandante batallaun la loos ba, komandante ida-ne'e, komandante ida-ne'ebá, liga ho ida-ne'e, ho ida-ne'ebá, ida-ne'e ba ha'u de'it, ha'u lakohi rona ida-ne'e. Ha'u husu de'it mak ne'e. Ó iha base de apoiu tinan hira, ó frente klandestina ó hala'o tinan hira, ó liga ho sé, ó-nia kaixa mak ida-ne'ebé. Tanba esperiénsia mak ne'e. Balu mai iha ne'e, 4 la sete, karik ba 8, 14. Ó husu nia kaixa la hatene, ó husu nia responsavel la hatene. Entaun ha'u dehan ke pila tebe. Kazu Ermera ida. Kartaun eleitorál rua, naran rua. Naran Armando, Armindo. Iha base de dadus Armindo. Katuas Dudu rekomenda mai, ha'u lori ba iha señór Gabriel, muda tiha Armindo ne'e ba Armando. Ikus nia mai fali nia naran fali Armindo. Ha'u dehan ba nia, ó di'ak liu fila, no sala ha'u ba polísia kaer ó hotu, ó-nia advogadu ne'e mós ba hotu. Dile dia. Ita dala ita bosok malu tun sa'e. Ida fali, Rustan. Ba ema ida de'it ka rua de'it, di'ak liu ba ita ke. Aileu nian, ha'u rona informasaun, dala balu ema ida de'it, sente to'o semana ida. Ne'e mak hodi demora. I investigasaun ne'e tenke halo ne'e aselera. Ha'u iha 2003, ha'u aselera, iha Aileu, dala ruma kuandu la biban, ha'u sente ba, adeus, ba. Sala ita marka pasu hela, fatin servisu la la'o. Agora, husi munisípiu balu ne'e, balu ne'e, sei falta rihun rua, rihun tolu, ne'ebé servisu saida. Ha'u fó ezemplu ida, iha Aileu. Ida mai dehan ba ha'u ne'e, komandante batallaun, ne'ebé ha'u-nia naran Lusa. Agora ita-boot, ha'u hatene ke base de apoiu, iha komandante batallaun ida. Ha'u dehan ba funu hotu, atu la servisu ka lae, ha'u la servisu ka, entaun sé mak servisu rukun ona. Ha'u ida paling tinggi iha laran tun tiha mai vila, ha'u iha vila laran, ha'u to'o ba hela, ha'u fila ona. Ne'ebé entrevista sira tenke lalais aselera para ita bele aproveita tempu, i servisu ne'e bele la'o. Agora, ai-nan. Ita-nia alin la book, atu loke ibun la loke. Ai-liu, tuna ho ba tutur, tutur iha ne'ebá ne'e, haknasak hela de'it. Ne'e, agora saida. Sira suar, agora mesak isin moris ne'e. Momentu loron mesak mak iha ne'ebá, aselera sasán iha ne'ebá, agora la'o. Ne'ebé maka ne'e husu ba ita-boot sira, ema ida-ne'e tau la heno, tempu hotu ha'u liu ona. Ó-nian hasai tiha, ne'e mak loos. Se aban-bainrua maka ó halo ema barak lakon tempu, ó mesak ke, ó la halo ida. Entaun, mais ou menus, sira maka bele hato'o hela ba ita-boot sira, mak ne'e, obrigadu. Obrigadu, señór Prezidente. Administrasaun SEREN. Ita tama iha segundu pontu, orientasaun da ekipa verifikasaun validasaun. Se Exelénsia Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál. Ba tempu tomak, ami fó.